Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha. Munit Hejan Chinghon, Kacharap Nangjipu, Mathapen, KAC PWD Board Chairman, Longki Be, Aningke Mepen Ilot, Ningkan Kripli Keso Kepang Jeo Soapan, Kerap Kepajardam. Langpher constituency, Bari Long Lengarong, Kedam Tangar Nipen, Pinaan, Media Long Keklang Pon Inut, Long Kiri Singnar, Surhinira Sir Kepaningkan Pen, Keso Kepangji. Bangso Kachilang Jiapan, Apia Podum Kachilang Jiapan, Akiadat Anta, Kawe Kisung Penajok, Kitiki Dingatumalo, Kerap, Johang Ponlo. Bangso Porohut Inut Ning Kimia Bangpu Long Kibe KAC PWD Board Chairman Pen Masap Soviet Setami Ning Kimi Pen Kerap Pajerpon. Karabiang long asa klembang pia tung pini di puru Samson Singh di Porkatingno Kachisongpon. Pini bangso Karabiang long arlo asa klembang pia tung son pho pathak jongponsi chisongpon lo alang litum bangso Kachisong apathak government atum RDN pen pachun pon vek nang jipusi kehang pedopon. National Health Mission Director Assam Aphan tami memorandum alo DC erideng pajerpon. Tara pung pendorsing tobi Karabiang long news. Nilitum pini ada Samson Singh di Memorial Park long nilitum thara ke dana ko kalam thekala hallo nilitum manikan lo sarkar government phan lo ke chupi nilitum masa tu phan dormha nak pinangji la pen sarkari sakuri pun nilitum phan namani ponangji la bangsa jani si nilitum batai ta chebera lam nilitum binjiba na kok lo nilitum makam akiklam na makan nilitum phan apor ave time table ave ani si angbong so bis konta akam ni tum klebek nangji sila meni tum panong nam abe tabak sonong nam kacilong ya pan si pini ni tum ladak ong dong song tiro bani polo sambe kangkir ke dok pena jok lan tum tiro bicarlo la si pini ko ladak di pudat kali gut mane karbi anglong ola samanta la bangso adhana ke pini pado ko ilo pakai nong nam ci hang dia pan ni tum pan kam dok pi ke ceng ko ke ni tum pan usula pena pai suroksa mata kere ya dia pan ni tum pan kam na to non kira son kali malaria tibia kiso lapen kaprek kiso ang ton ni tum pan training na pipon laplo sampai ni tum mana nong nama be lapan sini tum pan ang chinek lo la sini tum nong nam long mai be tum nong nam sa lo nong nam mana pi tum suri ki thombe sampai ni tum suri silong le suri ni be suri ni tangka ko son sini tum hemre chipodor ipo ni je bachar do samar do so bang san tak sini tum tak ari do samar mesen pachar li japan lapen mesen hemarit kilong japan kali kilong japan sampai ni tum ke asap pun tam hang cipapan untuk cerak ni lapen ni tum asap han itu medical jam sampai ni tum ada dima be ni tum mana be hot mana be ni tum mana penga be ni tum pana sai hem nang ji pu thang dia big lo sampai bangsa asa ke sangja he pasap bon ni tum mana pikiran macam la sini ni tum non ciklo jonong suring ko rasa tangkan ni tum pana pinaji lapen corona akiso ni tum selang tu dah sampai ni tum patang adres patia be ni tum lapus ni tum ke klaim tu nang non tanang ha ale tum klaim tu nang la sila bangso corona covid-19 duty ke klaim tapi tum adres nak pinai tum chahang lo lapen ni tum nong nam dak patana pinai tum chahang lo lapen asa tum jong si mane lason corona kiso pen dokok cik yang dokok protang tani tum pana ki joy personal lagi lapen suri ke tang ka di pana pinai International Open University of Theology along David Rongpi, Master of Divinity a course Chepahondonsi, Dr. Raman Chepalongsi, Karbia Khayaphan EC, Nongmi Kewan. Kedam tang surihini rakreser kepan ningkansi, Chepahondonlo, Bonta, Ningkan hiniangbong, COVID-19 pandemic dokogajok, faculty class, university bon, kangkir dokogajok, convocation ceremonies, bipon nongli darlo. Non-puthot COVID-19 akiso, kang arthuansi, International Open University of Theology pet Master of Divinity a course Chipaon pon longpa melopusi chethan pon sonsi alangli chari bomahut kerap ki pidona tuma phansitami rongpi asaho ahin pen kero pipajer pon thulo lake karlitang reverence Komal Singh Timong pen bidi sori pidon vera bang phulo lapentu Chief Secretary Retired IAS LM Dempsey Jamia Rahin Pensita admission fees book faculty course judge tik an tangka maha pencenglok pinang anason nang cerap tunlo
Anparta, Reverend Jyoti Lotha, founder, President, AMMI, Asian Mercy Mission of International Niliphan, American IOUT Ben. Correspondent Nang Pidunlo, Pusi, Labangke Thomaphan, Kachoro Sitami, Pajer Pontulo. News Text Report, Karbi Anglong News. Assam Motor Worker Association pen ke phapon ni phaing ko raner ke pen inko reser kep ni ni pharman kangkir mate chaka banalong pache tondon si pini di phua long tame bang soron ke kroidon ang thek chepaklang don si bas mate hem konglong pen chenglok pinang an kithia motor ke kachileng pon ave kareng bas ke pasang asa hemalom si pasang laplo lapen ke private mate jungjung agari anabangki pacheleng pon pusi pherang ke kahomri damahot thek pon long tarapung pen dorsing tokbi Karbi Anglong News. Lakhain ko rapon nilip ke parlo taraji sarthirong phara rongalong ahiring tangrak an tomon kithi pinang an hemrit kana hok dopik an lapen do thayanta avi lapen kidam ke banga tuma phan sa ke pajun ji aphan hotel anta tomon ponjabason thot tomon ke mentuneta lasona tomon kithi ke avi pinlang lasi pina an hormu hortar kana hok do lasi hemrit kana hok abang phua phan local MEC Pobitro Rongpi lapen CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Bokajan MLA Dr. Numol Momina Phan Prabjin Pen Nangra Vek Thapusi Chuningri Lapen Acha party aphan setami Nangrap Nangji Pusi Sarthi Rong Phararat Pen Kithi Kidinga Tumaphan Chuningri Pon Tarapung Pen Dorsing Tokbi Karbiang Long News. Hem kolokson lo ya hem ke ting an awi pin lo sok ta kan ne awi sab lo posin ni kamatha dambang ke nitum arong men ke sathe timung arong sathe rong pharong pulo lasi labang so phan sarkar phan chunri ke sab bang nitum phan lang porson te misen ji pusi ni hin be ke chunri pidulo acha nang limen bang e pulune ha limen ke khoya seng seng na